Thank you sa pag-support always. Kanang, anong kahilakon lang ka? Wala lang nga, pilang ko, supportive kay ka nga sister. Ayaw kabalakan na different na ang mga panghitabo na kasi married na ako, but I will always be here as your sister. Ay, paghilak! Kung kailangan ko nimo, kay always ka na sa ako, maski tuwang gabi, maado ka sa ako para matulog ba? Okay lang. Ay, Basta kay narak ko diri ka support kami, always, all the time. long time ago pa, magtuo ko nga magpadalag yun si Lord, mag-husband na para sa ako. Pero po, naabot po sa point na nireklamo sad ko eh. Dugaya, Lord, oy. 43 years na! So wedding day, never felt so alive. When you take my hand and you look in my eyes, it's the best day of my life. No more wasted time, no more hoping you'd stay. We're together now, forever always. Forever always. When I fall to pieces, when I lost my way, when I need a compass, find me on. Una-una, I thank God for giving you to me. Pero kung nalipay ko, tanawa, hastang lipaya sa akong family! Nahilak ako mga friends, office mates, so, di ba? So, ang gidala mo sa akong life. They're very happy. I knew that I'd find you and love you forever. Salamat sa 8 months na tayo'y nagkakilala at ngayon maging habang buhay na. Maki, dili accident. Because long time ago, giampo na taka, wala pa kakabalo. Biyang ikaw ang bigay sa akin ng may kapal at buong buhay kong itong pasasalamat sa Kanya. It's a wedding day, never felt so alive. When you take my hand and you look in my eyes, it's the best day of my life. No more wasted time, no more hoping you'd stay. We're together now, forever. So, naubasa na po. Congratulations. Bunya kay kapili yung kamot og gila ha. And if one more time, this life would question me once more, tinuod ba ni? Do I hold this moment true? I would tell these people, selected people nga na-impact sa akong life, selected people na naakaron, no trace of sadness, always with gladness. I do. I love you.